अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya bái? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Mi onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 15 tarík March 2025, aijjar hóbor óilde Rohingyar mabalar babote UN Security Council ot YYN or torfóttun boyan diyé de inodda. UN Secretary General Antonio Guterres Rohingyar kemot sófor giyé de hín ar ILO r torfóttun Rohingya ókkolore technical training ókkol dedde hínodda Bormar kessú zaga Indiaye kobza goríbolla kucíc gorédde inor babote hoiyúm buli acá gorí. Ziín niki Bormar mari military ye ar átiyar dóijje de party ókkole hálot ókkol foida gorí felaiyé de zulumor ziín niki doriya ókkol asé, hínor babote Security Council or mari uggúa mocuwara goto hailla soillé, héçe bútore Rohingya koumor torfóttun uggúa baade Borma zatittún uggúa endilla zimmadar ókkol UN Security Council or mari Bormar hálotor babote boyan ókkol diyé de hínore zana giyé, fúañti fúañti Bormalla buliyóre 1.1 billion foijjonto thiañr modotor ziba Amerikattún tiyag gorí felaiyé, ibar zoriya becá-becí manúic ókkol dukkór hálotor mari fori zargói buli hoi YYN or torfóttun hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ar híbar torfóttun ziín niki Arkanor mari soledde hálot asé lorair babote, ar Mogor torfóttun hondilla zulum ottasari ókkol Rohingya koumor uore gorédde ar torika banai Rohingya koumor zaga zomin ziín asé inore kobza gorédde, fúañti fúañti Rohingya koumore farar mari tákito nodiyóre IDP camp banaiyóre rakíbolla entezam gorédde inodda ziín Musolmanor dórmore muúntu diyóre tará Buddhist ziín asé, itarár uzu rakí Musolman dórmo hótom goríbolla Mog bagir torfóttun kucíc goijjé de inor babote hás goríyóre Miss YYN or torfóttun boyan ókkol diyé. Ar ziín niki Rohingya ókkol ehónor hálot soler inot zentara gór sára bari sára ói giyé goi, itarár malumat odda network no tákar zoriya lofélai de yíanolla becá-becí muckilati hálot loiyóre samna gorá foredde hísabe zentara niki endilla gór sára bari sára ói giyé goi, háiti loiti muckil ói giyé goi, yíanolla duniyattún zendilla óibo goi, age jan basaibólla hána finar modot ókkol gorónnan becá-becí zoruri buli hoi Miss YYN or torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ehá, Rohingya koumore duniyaye forai feledde, e hísabe duniyaye no fora fán, duniyar nozoriya Rohingya koumor uore arekbar fori aiyé fán, Rohingya koumor loiyóre duniyaye mille de híyan, UN e mille de híyanore daháibolla, ziba niki UN Secretary General Antonio Guterres asé, iba 13 tarikka Bangladecor mari zai Bangladecor hókumotor zimmadar ókkol loi dola ói baade 14 tarikka házinna 5 baze Bangladecor kemp ziyán niki 20 extension asé, yíanor mari aiyóre foila saatot ziín niki Rohingyar endilla nojuwan student ókkol asé, itarár loiyóre dola óiye, dola ói ziín niki Rohingya koumor education asé, inor babote endilla sual juwab ókkol goijjé, baade Rohingyar cultural program ziín niki asé, endilla héçe zaiyóre hínore saásita goijjé, ar endilla dán dhoile de dhoiloin toloin indin saiyóre híba yó dóri dóriyóre saiyé, híba nize baze dholiyó saiyé de yíanor yó dahá giyé. Baade endilla iftarir agottún endilla íbar torfóttun duniyar muúntu uggúa open speech diyé, zibar mari endilla Rohingya koumore yó hoiyé, Rohingya koumore hoiyé de inore areggúa báiye hás goríyore translate goijjé de yíanor yó zana giyé, ziba Secretary General asé, íbar torfóttun dorhás gorédde duniyare, international community ziín asé, itarar torfóttun Rohingya koumor uore ziba niki milmilatir silsila asé, ibare jari rakíyore endilla action or uore gorí sóiyi modot ziín niki zorurot asé, íinoré gorónnan becá beci zoruri. Fúañti fúañti Bangladeshi host community asé dé, ítarallá yó modotor becá beci zoruri óiye buli hoiyé. Ar híbaye hoódde, añí ehón ruza macor mari hás goríyoré duniyar zedún niki dec ókkol asé, íinoré afil gorídde, hondilla hoilé tuáñrar milmilati zimmadari ziín niki asé, íinoré sóiyi goríyoré dahó. Ar Ruáingga koumor dá taráre sára diyé dé Bangladeshi community asé dé, ítara duniya fathi dé. Hás goríyoré añí Bangladecor kemor mare, e Romzan macor mare aiyóre zibá niki Ruáingga koumoré hás gorí UN e forai no fele, ítarallói milmilati yían dahái diyé. Eén hoiyóre íbar torfóttun hoiyé. Ar añí yíanor mare aánor moksod óilde duniyaiye íinoré deké fán, añí uggúa foóror dóil, battir dóil goríyoré aiccí dé, ar hían zoruri yó Ruáingga koumoré duniyattún modot gorónnan. Ar héndilla 10 lakor uore Ruáingga ziín niki sára loiyé, ítarar eçe hána finar modot homai félai diyé yíanolla, iín becá beci hálot hóraf ói zaibói. Ar ítara zorurotor ziín niki asé, ítarare hámaka jan basaibár zorurot ziín asé, íinoré gorá foribó buli hoiyóre hoiyé. Ar 2017 mare Bormar military ye ziín niki operation goijjé, íinor zoriya Ruáingga ókkol becá beci duk tokolifor hálot loiyóre zindigi goijjíl. Ehón Bangladecor mare aijja 8 bosór foijjonto ói giyé goi dé, tará wafes zaibar honó rasta nái. Aró fúañti fúañti ehóno yiántu toitta noiya taza taza Ruáingga ókkol hás goríyoré Bangladecor mare sára loiyé dé endilla becá beci asé, taráttu nái. Boyan ókkol fúinni, híinor boyan mutabek saá dóite gilé tarár uore ziín zatiyotire muntu diyóre, dórmore muntu diyóre, hás gorí zulum ottasari ókkol becá beci goijjé dé, héndilla crime or report ókkolo añí faiyí buli hoiyóre yó hoiyé. Hás goríyoré aiyédde háilla ze 15 tarikka International Combat Islamophobia zibá niki din banaibó, héndilla Islamore muntu rakíyoré zulum gorédde híinoré rukíbolla buliyóre e din ibáre añí hás goríyoré goríyum buli hoiyé. Ar Rohingya refugee zedún niki asé, ítara beggín Bangladecor mare aiccé dé, yáto oinno zaga giyé dé, bos kiyólla hoilé protection, hefazoti entezam, izzotor ar hefazot tarár familyr ar tarár janor goríbolla buliyóre añí becá beci Ruáingga koum loiyóre endilla kemor mare aijja dolo óiye ar hotábattára hoiyé ar ítara beggíne moksod ekká dahé zadde tará wafes nizor zominor mare zaibolla ar nizor faisala nize gorí fare fán, nizor mocora nize gorí fare fán. Becá beci Ruáingga ókkole tarár uore óiye dé crime ziín niki asé, ítara zulum hái aibar ziín niki sófor asé zulumor, iínor babote añáre buzáiye. Iín fúniyóre añáttu becá beci ocánti laiggé, eén hoiyóre Antonio Guterres or torfóttun hoiyé. Ar beggín Ruáingga koume saádde wafes górot zaibolla, ar tarár gór óilde, ar tarár zomin óilde Borma, ar tará izzotor sáte, hefazotor sáte, furafur hók faiyóre nizor zominor mare zaibolla yíanot mamela yían hál óibo dé. Ar mor message Bormare ar zedún niki átiyar dóijje dé party hárek zonoré mor message yían sáf sutura goríyoré homódde honnán óile, tuáñra zedún niki sófor gorí faro ar bordac gorí faro, eddúr sófor goró ziín pablik ókkol honókkada zulum no há fán, pablikore zulum no goijjó, ar duniyar kanunoré mano, zibá duniyar hána finar modotor kanun asé, ibáre mano, ar zibá niki zatiyoti dórmore muntu diyóre fózat goríbolla kucíc goródde, iínoré hótom goró, ziyánor zoriya dimokiresi hóde yíanor mare dhoóñr ekkán nuksani aibó. Eén hoiyóre Antonio Guterres or torfóttun hoiyé, aró híbar torfóttun hoiyé dé Bormar mare hálot ehón becá beci betela, Arkanor mare beci hóraf, ar zetodin foijjonto Arkanor mare lagatar ziín Ruáingga koumor uore zulum ódde híinor mare añárattún Zentará zorurot óiye, duk tokolifor mare hefazoti entezamor zorurot óiye, taráre hefazot gorónnan beca beci zoruri, en hoiyóre Antonio Guterresor torfottún hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar din hána finar modotor thiañ foicár din asé, inor mare añára din dunar ókkol asé, itará thiañ foicár modot homai félai de hísabe 2025or mare hás gorí 40% foijjonto endilla faidde 100%or mare. Yíanolla in beca beci zoruri, hána finar modot gorónnan no dóde gile muckilati halot ói zaibogói. Ehón ehón emarjensi hána finar modot zentará modot goré tará gorí aiyó. En hoiyóre ibar torfottún hoiyé, tuáñti tuáñti híba ar Bangladecor chief advisor ziba Daktor Muhammod Yunus asé, iba ar Bangladecor ziba niki army chief asé, iba Wakaruzzaman Khan ziba asé, iba baade aró endilla uñso tokkar zimmadar ókkol, foreign minister endilla beca beci Bangladecor official ókkol, UN systemor official ókkol hás goríyore goto hailla 5 baze 35 minitor mare Hazinna kemor mare aiyóre zibare din Rohingya ókkol asé, itará beggúne izzotor sáte estekbal goijjé de yíanor yó zana giyé. Baade híba Secretary General iba Musolman no óile yó sára din híba honókka dá no há buli hoiyóre Daktor Yunus sábor torfottún hoiyé de dahá giyé. Ar fúañti Rohingya ókkol, 1 lak Rohingyar fúañti íbaye iftari goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar endilla manúic ókkol beca beci zamonor zoriya, beci onor zoriya, endilla uggúa Rohingya mori giyé goi, ar endilla sair fañs zon foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre yó, hoiyé de yíanor yó zana giyé, zamar mare endilla ura uri mare endilla mori giyé goi de yíanor hóbor fa giyé. Ar híbar torfottún aró hoódde, ziín niki climate change asé, iínor zoriya yó hás gorí Rohingya ókkololla buliyóre beca beci muckilati halot, ar eçé zodi tuánot zodi gile thal thal moribó de baade honó rasta nái, yíanolla buliyóre itarar hañsé beci modotor zorurot. Ar añár torfottún hás goríyore arekbar duniyare hoóidde, Koksabazaror ziín niki modotor asé, iín ammare ek fúça hamai no faribó, zeddúr dibolla rasta goijjá asé, heddúr fúrafúri di za foribó buli hoiyóre Antonio Guterresor torfottún hoiyé de yíanor yó zana giyé. Baade zibá niki Daktor Muhammod Yunus asé, ibár torfottúno endilla kessú hotábattára hoiyé, ar híbaye hotá hoiyé de iín Sitenga báca loiyóre hotábattára Rohingya koumore hoiyé, dinot loiyóre hás gorí Rohingya ókkole buzíte asan óiban buli hoiyóre yó, hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar híbar torfottún hás goríyore ziín niki Rohingya ókkol asó, añára tuáñra loiyóre aijja dol óiyi de, yíanor mare añárattú beci kúci lager, kintu aiyédde bosór Romzan Id nizor zominor mare, nizor góror mare goríba de híanor añára acá gorír, en hoiyóre Daktor Yunus sábor torfottún hoiyé de híanore onora fúnileyó fúnit faro. Hás goríyore aró íbar torfottún hoódde, tuáñra zendilla eçé dawot diyó, tuáñra yó nizor zominor mare zaiyóre wafes dawot di faribá, kiyólla tuáñrattún nái de no, tuáñra yó de doulotola manúic, kintu ehón eçé refugee boinno de hísabe tuáñrattún endilla no faró de, endilla faró fán tuáñrattún ziín niki tuáñra demand goijjó, dorhás goijjó, iínore íbaye fúinne, ar endilla híbaye ziín niki mehénnot ókkol goijjé, endilla faáror mare, zoñlor mare aiyé de endilla manúic no, íba duniyar UN or uggúa hái zimmadar, kintu íbaye tuáñralla buliyóre mehénnot gorí aiyé de híanolla tuáñra yó de mili zuliyóre endilla ham gorí zaiba buli añí acá gorír. Ar íbar torfottún ziín niki hotábattára hoiyé iínor yó fúinno, ar añárar torfottún lagatar ítarare buzát tágiyum, tuáñra incáalla ziín aiyédde Id baade Romzan nizor zominot, nizor góror mare goríbolla añí yó dua gorí, incáalla tuáñra yó dua goríba buli acá gorí. Aiyó Rohingya koumor zindigi bála ófan beggúne mili zuliyóre e iftari thaimor mare añárar torfottún dua gorí, en hoi Daktor Yunus sábor torfottún hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar Bangladecor chief advisor zibá niki Daktor Muhammod Yunus asé, íbar torfottún endilla aró Rohingya koumoré motivational hotá ókkol hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Yíanottú saá dói gilé Rohingya hoóde híin ó zominor hókdar, Rohingya hoóde híin ó national, Rohingya hoóde híin Bormar zatiyoti, yíanolla Rohingya koumor hálot e bosóror bútore ói zai foribó, añára torfóttun yíanor kucíc goijjúm, gorón no gorón baade kobul gorón no gorón, yían Allar ham, Allaye zodi kobul goré dói gilé joldittú joldi mamela hál ói zaibó buli hoiyóre yó, hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar héndilla Rohingya ókkole héndilla poster ókkol dóri dóri yóre táikke dahá giyé, ar refugee zindigi añára ar no sai, añárar zomin ammara añára wafes zaito sai, kintu añárare hefazot gora zouk duniyar torfóttun. Ar de niki hána fina hodin añáralla honó cis no, kintu añárar zomin ammara añára zodi wafes zai fari dói gilé añára duk cuk gorí añárar zominottún arekka dani olode cis asé de hísabe añárar zominot mare añára zindigi gorí fariyum. Yíanolla tuáñra de niki powerful dec ókkol, zaga ókkol, manúic ókkol asó, ítara añárar ekkán rasta gorí do, ziyánor zoriya añárar zominot mare añára wafes zai fari fán, en hoiyóre yó endilla Rohingya koumor torfóttun dorhás goijjé. Ar de niki student ókkol asé, ítara hoódde añára de endilla lekáfora gorí dói gilé añára sóiyi hamor uzu ham gorí de faijjum, en hoiyóre endilla boyan ókkol ó diyé de yíanor yó dahá giyé. Ar ziyán niki Bangladecor kemp asé, híinor mare ziba International Labour Organization, ILO asé de, híbar torfóttun UNHCR baade IOM híin loi miliyóre, ziín Canada adda Switzerland hókumotor torfóttun hás gorí miliyóre fund goijjé dé zibá uggúa niki skill development program asé dé híbaré kemp ot mare yiántu hoek mac óiye dé diyé, ar héndilla training híba mare beca diya Rohingya ókkol hissá loiyé, ar beca beci Rohingya ókkole training híbattún diploma hásil goijjé, ar e program iín hás goríyoré labour market ot mare tará asanir sáte practically ham ókkol goríyoré nizor zindigir ziín niki zoruriyat ókkol asé iínoré fura gorí fare fán, ar nizor zindigir ham ókkol ziín technical ham óilde, ziín industry ókkol ot mare ham ókkol gorá zade híin ódda dhoilla bodhoilla ham hás goríyoré doccán foijjonto ham ziín niki identity asé iínoré endilla tará cíkaiyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ere bútore ek lombor ot mare hoor silar machine or ziín niki operation asé, iínoré hoor silar ziín niki ham ókkol asé, hóngor asé de iínoré cíkaiyé. Baade ziín niki plumbing ham, héndilla faik ókkol góror fanir line ókkol sola de iínoré cíkaiyé. Baade ziín niki rasta hóngora fattór ókkol giya gorí de iínoré cíkaiyé. Baade cúñço machine ókkol ziín niki operate gorí de iínoré hóngora keéngorí goríbo iínor babote cíkaiyé. Baade building ókkol ot mare karun hon torika loiyóre solaibo, hondilla gorí ham goríbo. Baade héndilla solar energy hondilla gorí loibo, iínor babote cíkaiyé. Baade crop protection ziín niki asé, iínor babote ar community health worker ziín asé, iínoré hon torika loiyóre goríbo, iínor babote training ókkol loiyé. Ar héndilla solar PV installation hon torika loiyóre install goríbo, iínor babote ar hóngora keéngorí goríbo, baade banking system ot mare hon torika loiyóre ham gorí, iínor babote hás gorí technical training iínoré diyé hoódde yiánor yó zana giyé. Kiyólla hoilé kemp ot mare asé de Rohingya híin ham goittí asan óibo honnán hoilé Rohingya koumoré zodi technically training ókkol héndilla duniyai no dilé yó Rohingya koumor torfóttun diyoré héndilla ham ókkol cíkar dóite gilé Rohingya koumottún héndilla nizor decót zailé yó, héndilla oinno decót zailé yó ítarattún ham híin asan óibo, tarattún héndilla nizor zindigi, nizor family de torki goittí asan ói zaibo de yiánor yó dahá zar. Yiánolla buliyóre technical training program ziín asé iínoré añára Rohingya koumor torfóttun budget tulí de ítara yó goríba buli acá gorí. Ehá ziín niki Bormar hás goríyoré Kabocáin ziyán niki asé, Kabocáin Weng zaga asé de híanoré Indiyar torfóttun arekbar kobza goríbolla buliyóre endilla Indiyar duwá MP torfóttun parliament ot mare endilla asúpiyo goijjé de híanoré Bormar torfóttun condemn goijjé de yiánoré yó dahá giyé. Zibá niki Indiyar Upper House or MP zibá niki asé, Leishemba Sanghaoba zibá niki asé, ítar torfóttun hoódde Manipur state or ziyán niki border loi asé de Kabocáin Weng ziyán niki zaga asé, yiánoré Manipur ot mare milai félaibolla buliyóre endilla parliamentor marit SOP yó goijjé, kintu parliamentor torfóttun honó ekkán fáisala nogoré. Kiyólla hoilé First World War or marit Kabbo Chaiwai hoóde zaga híanoré Gombhir Singh zibá niki Manipuror king zibá niki accíl, íte kobza goijjíl, baade, yá baade Bormar torfóttun kobza goijjé, endilla endilla gorónor baade. Ehón Indiyar átot mare nai de hísafe Indiyaye furafur kobza goríle military operation gorónnan zoruri. Héen hoiyóre hoiyé, baade Chin Pini ziyán niki asé yíanoré yó endilla Indiyar héçake farai zagói na, héen hoiyóre Manipuror zibá niki MP asé, ítar torfóttun Cheng Tayanda ókkol asé de, ítarar loiyóre dol óiye de yó, endilla hoiyé de yíanolla military torfóttun inoré condemn goijjé. Indiyar dá Bormar dormiyani ze niki taalukat asé, inoré báñgibolla ar siyasi lobby goríbolla kucíc gorédde buli hoiyóre yó hoiyé, kintu ze niki Indiyar hókumot asé, ítara hoódde íba honó hókumotor hotá no, ítara MP ókkol asé de, ítara nize hoódde, kintu Bormar mare zendilla azadi sáte hoibar ejazot nai, éttun aró dhabol gorí Indiyar mare nizor báfa, nizor hotáre hoi fare de hísafe, yíanolla honó ekkán muckilati no óibo. Indiyar hókumote zendilla hoór, endilla mutabek gorí zaibo de. Ar zibá niki Indiyar ambassador asé, Naypyidaw mare hás goríyore military ye dhakiyore warning ó diye hoódde yíanoré yó zanai. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaito mone hoó de óile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.